Missionary Day 2020 itna chibai ka hon buk ahi. Toupa Jesu Khrist leitung a hongpaina, mikhialte, mangthang dingte, khovel khelhna tummang ding laite, hotkhiakna na a hon sem a, vangam a kah zoh nungin a nungzuite kiangah thupiak khauh tak mai, option leh hiatlou thupiak khauh tak mai a hon pia a, gamteng ah pai unla tangthupha puangzak un, chih hi gingtu tengteng in a i mohpuak, i sep ngeingei ding a thupiak gol leh thupiak khauh tak mai ahi, chih hi a masapen a phawk leng deihhuai sa hi. I gam ah Pathian thugente Watkin Roberts a hong lut kum 100 val ahi ta a, kum 110, 1910 akipan in a 2020, tukum i ngaihtuah chiangin a kum 100 val leh kum 10 bang ahi ta a, mihing bangin a ngaihtuah ding hita lehang, hiai tan dam di bang leh ki om dingin a i kigingta kei a, upa mahmah ta ahi. Huchih lai in a tuni'n a Christian-te, gingtute, Manipur a gingtute a diakin a sim lam a om gingtute hi i dinmun i ngaihtuah in a Pathian thu hong lut kum 100 val ahi ta a. Mi bangzah hiai tanchin hoih i pe khe ta a, mi bangzah kiangah hiai tanchin hoih i puak ta a, chih hi i lungsim ah koih masa leng deihhuai sa ahi. Huan a, a generation dan a i et chiangin leh second generation bang, third generation bang ahi ta a, Christian hihna hi. Pichin lam manoh ta, piching mahmah ta, chih leh chih theih ta hi. Huchih lai in a i gingtu hinkhua, i Christian hinkhua uh i et chiangin a basic pen mah, kiniam lai mahmah mai, naungek an gum ne thei nailou bangin a ki om lai, a bat hun om ka sa mahmah mai ahi. Tuni'n a Missionary Day hun dang toh kibang hetlou in a mipi kikhopkhawmna om thei kei a. I Laisiangthou ah hichi'n ana gen a, Ephesate bung 5 tang 16 leh 17 ah, nite a hoihlouh ziakin hun na neih sung un a tam thei pen sem zel un. Huaiziakin hai nuam dah unla, Toupa deihlam bang ahia chih thei zaw un. Nite a hoihlouh ziakin, nidang hun toh kibang nawnlou ahi a, i hunte en a, nite a hoih nawn kei a. Natna hi tulai khovel in a i buaipih COVID-19 ziak bangin a programte, biakna programte zang thei kei a. Hiai bang natna om kei leh, tuni bang, huan a program, missionary program bang thupi takin a biakin chia, saptuam chi'n a zang dingin a ka gingta ahi. Hiai mun bang ah leh, EBCC Kanan bang ah leh, mission committee te bangin a program bawl khit sa in a nei ua, singpi dawnkhawmna, huan a zing akipan a biakna program manpha taka zat dingin a ana gel khin uh ahi. Himahleh Pathian hon pina dan i et chiangin a hun dang toh kibang nawn hetlou, nite hoih nawnlou ahihdan a chiang mahmah mai ahi. Himahleh Pathian gam nasepna leh tanchin hoih a pai zel ding kuamah in a kham zou kei a, tuni'n a ei gingtute mohpuak leh hi a, media tungtawn bang, ahihkeileh hihtheihna lam chiat ah tangthupha puanzakna pan i la a, tuni chiangchiangin a Pathian in a a hon makaih ahi chih thei nuam a, kipahhuai sa ahi. Pathian itna ziak a zongkhiak a omte, singbul suangbul bia a, dawi leh kau bia a, silh leh ten leh ginatak neilou a, vuaktang a om laite Pathian in a a itna toh zongkhia in a, i vuaktannate uh Jesu Khrist a hon khuh in a, tuni'n a tanchin hoih ziakin a, a pilloute bang pil in a hon bawl a, huan a mun chih mual chih bang ah hiai tanchin hoih gospel ziakin a sepna nei, ahihkeileh Pathian in a a vualzawlna, lei vualzawlna tampi toh a hon vualzawl ahi chih i thei a. I gam a gospel hong lut lou hileh, tua i dinmun, tua i tunna tan tung dingin a ka gingta kei ahi. Hiai sanga hong zekai zaw, gospel hong lut bang zekai zaw hileh, hiai sangin a i tualniam zaw ding ua, hiai sangin a, tua i dinmun tan uh tung dingin a ka gingta kei ahi. Neuchik Wales gam a halthakna hong tung leh i gam a tanchin hoih bangchibang a hong tung hiam chih hi Missionary Day chiang a genkhiak louh theihlouh hi'n a ka ngai a, a ziak bel khangthakte a theilou bang leh om kha theih manin a, hiai hi a day ni a gen tou zel dingin a hoih ka sa ahi. Wales gam a halhna 1904 vel in a, li in a hong tung a, Welsh Revival kichi in a, halthakna thupitak a hong tung a. I gam a tangthupha hon puak Watkin Roberts, huai lai in a tangval ahi a, tangval nou, tuailai ahi a, maban nei tak mai, a career hoih mahmah, huan a sumdawng, business bawl in a om a. Amah hi R. A. Torrey sermon note gelhna kipan in a i chi a, ahihkeileh, a thugenna note te akipan in a ana piangthak a, hiai ka ngaihtuahna hong kilang ahihleh, tuni a lehkha gelhte bang, Pathian thu gelhte bang, Pathian in a zang a, midangte ading a hotkhiakna, damna ana hi ahi chih hi, hiai hun in leh R. A. Torrey in a sermon gelh tungtawn in a Watkin Roberts hi Pathian ana mu ahi chi in a, ana kigelh a tangthu ah. Huai akipan in a, khamangthang veina a hon nei a, huchi in a India gam a lut dingin a, veina a hon nei a. Huai dingin a hong kisa a, Doctor Fraser te nupa a tomlam in a i gen ding a, zui dingin a hong kisa a, October 14, 1908 vel in a, amaute zui dingin a hong kisa. Doctor Fraser te nupa ahihleh, Welsh Mission in a sponsor ahi a. Himahleh Watkin Roberts a sponsor tu di om kei a. Sponsor tu omlou in a independent in a amah, sum kingaihtuah in a, huchi in a sponsor omlou in a mission na sem dingin a hong kisa khia hi chih leh i thei ahi. Hiai a veina leh a zeal thupi mahmah mai a, Pathian sapna nan zoh vual louh, sum leh pai thu in leh a nan zoh louh, sum neilou, ahihkeileh sponsor tu di omlou chia khawl mai lou a, a kalsuanna hi thupi i sa ahi. Huchi in a, Doctor Fraser te a hon zui a, haksatna gen vual louh tampi tuak dingin a i gingta hi. Gam hausa kipan a hong kipan khia a, hiai a, ei gam i chih chiang huai lai in a backward mahmah mai di. Huan a amau theih dan ahi leh huai hun lai mah in a i pu i pate head hunters chih bangin a theihna om ua. Amau ading a tu missionary te ahihkeileh, misi kikhakhe ding bangmah in a hong kikhakhe dingin a ka ngaihtuah hi sungkuante toh. Haksa takin a hong kuankhe ding ka ngaihtuah himahleh, hiai khamangthangte veina leh itna in a zou mahmah mai a. Huchi in a, hiaite, a kuankhiakna ding gam, ahihkeileh gam mialte, a kipan a lauhna hiam bang hiam, thawmhauna leh nei hetlou in a hong kalsuan khia a, Khrist nungzuihna bel, sacrifice ngai mah ahi chih hi muh theih in om a. Khrist nungzuihna thil thum poimoh mahmah a kigen sek om a, huai tuh blood, sweat and tears chi a kigen sek a. Sisan luanna, khoul luanna leh khitui luanna hi a om ahi. Himahleh hiaite a thawn ahi kei a, Khrist nung a zuihna ah tamveipi a khitui leh a luang dingin a ka ngaihtuah a, tamveipi a khoul leh a nul dingin ka ngaihtuah a. Huan a, a sisan leh tamveipi ana nul ta dingin a ka ngaihtuah ahi. Huchi in a tuipi tungah huai lai in a lenna a khualzin chih om nailou ahihmanin a, tui tung ngen a a pai ua, long Longte ah a hong pai in a, tui tungah a hong pai, ni tampi leh zan tampi a hong pai ua. December 1908 December kha in a Calcutta a hong tung ua. Huchiin Calcutta leh khawl man lou in a, i gam, Pathian a sapna gam, a manohna gam uh awlmoh in a, huchiin a hong pai zom zel ua. Huchiin Aizawl a hong tung ua. Aizawl ah hi Reverend D. Jones leh a seppihte ana om ua. I nuamsa tuam mahmah dingin a ka ngaihtuah a. Huchiin a Aizawl ah clinic lianlou a hon hong ua, Doctor Fraser te nupa toh aman a panpih a, Watkin Roberts in a panpih a. Huchiin a mi tampi huai clinic ah hong pai khawm ua, huai clinic hi hong khangtou deuhdeuh in a tawp in a hospital bang hong suak ahi, chi'n a laibu gelh ah a kimu ahi. Huchiin a, huai mun ah Aizawl ah kha guk vel a om nungin a, a gam lam ua a lawmnu Emily Davis kichi'n a, gift pound 5, 5 pounds a hon khak vengveng a. Watkin Roberts in huaite pansan in a Tanchin Hoih Johan laibu Mizo pau in a tampi a hon sunkhia a, huaite hi khochiah a hon hawm a. Huai laitak ah hi Senvon akipan a kuahiam khat Aizawl a kiensak ding a hong pai, mission clinic a amau kiang kiensak ding a hong pai a om a. Amah ana tawisak a. Huai Tanchin Hoih Gospel Johan bu hi hausapa kiang hong tung a, Senvon hausapa, huai lai in a hausa Kamkholun Singson ahi a. A sim thei kei ua, a thei ut mahmah mai ua. A nunglam ah, "Sir, hong pai unla, hon hilhchian un," chi a gelh a. Huchiin a, a khak kik ua. Huai a muh tak un a, January kha tawp lam, 2010 in a, Watkin Roberts a hong kisa a, Senvon hoh dingin a. Senvon hoh ding a hong kisa in a, a lawm dingin a, Savawm a, huan a Thangchingpui a, Vanzik a chihte toh a hong kisa ua. A lawm leh vualte sapte'n a awi kei ua, huai lam Manipur lam va lut kei un. Amau hi savage mahmah ahi ua, nou a ding a lauhuai ahi, a chi ua, himahleh a kham zou kei ua. Khrist itna in a hon sawl teitei, chia Paul in a gen mah bangin a, huchiin a Manipur gam lam manoh dingin a hong kisa ua. Huai a, Aizawl a school kai ding a hong kuan Manipur mi Pu Thangkhai leh Pu Lungpau te na om ua, amaute kithuahpihna in a, February ni 5, 1910 in a Senvon a hong tung uh ahi. Senvon ah sawt omlou in a, a hong kik nawn ua, February 17, 1910 in a, a hong kik ua, a hong kik lam un a, Varvek khua ah Pu Thangkhai leh Pu Lungpau hi pianthakna a hon nei ua, amau hi ei lam a, Manipur a, Manipur sim lam a gingtu masa pen ahi uh ahi, Pu Thangkhai leh Pu Lungpau te. Huan a, Aizawl hong tung kik ua, a nihveina dingin a, hong kisa nawn ua, school bang hong dingin a hong kisa ua, huai ahi, Pu Savawm a, Pu Thangchingpui a, Pu Vanzik a te toh a hong kalsuan khia ua, Tuivai a hon kan ua, Manipur gam a hong lut uh hi May ni 7, 1910 ahi a. Huai ni hi government in a ana record Missionary Day, tuni tan a i na zat uh a hong hi ahi. Huchiin a Senvon a hong lut in a, Senvon a school a hong hong ua, huan a Pathian thute hilh in a, sinsak in a, mi 200 akipan a 2000 huchiin a, tampi mahmah gingtu a hong hi ua, gamlak meikang bang a phelhmit zoh lou in a Pathian thu in a hon, i gam a hon zel suak ta ahi. Huai akipan in a, Pu Thangvang te ei lam ah Mission nasem in a Pathian gospel, Pathian thu, tanchin hoih gospel in a i gam a hon tanvak ta ahi. Hiai hi i gam a tanchin hoih hong lut dan ahi a, tomkim in a i gen a. Gen dan tuamtuam leng om kha maithei, himahleh hiai hi i na theih dan tangpi ahi a, hiai akipan i et leh tuni a Pathian in a a hon it khiak dan, bangmah hilou en Pathian zong thei hetlou i hi a. Pathian leng kitheilou, ei hin lunghing a kihingte himahleh Toupan a mi, a tate, missionary te tungtawn a hon zong khia in a, tuni in a hiai i damna, hiai i suahtakna, midangte kiangah tawi ding a mohpuakna liantak mai Pathian hon pia hi chih thei a. Saptuamte thupi a, EBCC saptuam thupi a neih bangin a, kemtu muanhuai, Pathian thuguk kemtu muanhuai. Hiai thuguk Pathian in i lak uah a hon reveal khia a, hiai thutak in a a hon suaktasak a. Hiai thuguk kemte hi a, angelte in hiai thuguk a kem ut mahmah mai ua, himahleh Pathian amaute a pe kei a. Ei mohpuakna a hon koih a. Tuni in a hiai thuguk bang i loh a, huan a na neih Jesu bang na loh a, midangte kiangah paisawn ding ahi. Na damna pen midangte kiangah paisawn ding ahi. Chih hi tuni in a Missionary Day toh kiton in a i lungsim ah koih leng deihhuai sa a, ei ah tawp mawk ding hilou, midangte lohsawn ding, kua hiam khat in a, tun etsakna in a, COVID-19 damdawi bang mukhia uh chih bang om ta a. Hiai damdawi bang mukhia bang hileh a mukhetu gam in a kisaktheihna toh hiai damdawi mukhia ka hi uh, hong pai unla, ahihkeileh hiai bang nou leng dawn un, hiai bang ne un, chi in a a puangzak ding, sel mai lou ding uh ahi. Huai mah bangin a khalam a i damna, i suahtakna, sa a i suahtakna, sa leh kha a i suahtakna, Jesu Khrist kisel mai lou in suakta taktakte'n bel midangte kiangah testimony kipuangzak a. Missionary Day nei thei nailoute kiangah lut utna lungtang kinei a. Mission nasepna Pathian heartbeat, missiologist te'n ana chi uh, huai kifeel a, huai bang lungput kinei ahi chih hi tuni in a ngaihtuah thak leng deihhuai sa hi. Martin Luther in a, mi piangthak in a, a hinkhua ah kikhekna thum, mi piangthak hinkhua kikhekna thum a om ahi, a chi a. Three conversion a gen a. A poimoh mahmah huai kikheknate ahihleh, khatna ah lungtang kikhekna, conversion of the heart, a chi a. A nihna ah ngaihtuah kikhekna, conversion of the mind. A thumna ah sumbawm kikhekna, conversion of the purse. Hiaite kikhekna piangthak hinkhua a om ahi. I sumbawm, i sum zat dan a hong kikhek a, huan a i ngaihtuah dan a hong kikhek a, i pianthak ma leh i pianthak nung a i lungtang a hong kikhek a, i ngaihtuahnate a hong kikhek a, huan a i sum zat dan leh i sumbawm mahmah i zat khiak dan, i sumte a paina lamte a hong kikhek ahi, a chi a, a dik mahmah mai ahi. A masa in a lungtang kikhekna, conversion of the heart. I hong pianthak chiangin a hiai i lungtang nin pen Pathian in a hon hihsiangthou sak in a, Pathian lungtang bangbang pu thei dingin a Toupa'n a a hon bawl a. Huan a hiai i lungtang, i lungput a hong kikhek a, mission lungput Pathian in a a hon pia ahi. Doctor John Pemberton kichi hi Coca-Cola bawlkhetu pa ahi a. A heart desire, amah lungtang deihlam ahihleh, hiai Coca-Cola a bawl pen khovel pumpi in a a chep khak ding, a dawn khak ding uh ahi, a chi a. Huchiin a hiai dingin a aman leng naktakin a pan a hon la a. Tuni chiangin a Coca-Cola hi a thei hiai min a za, za a 97 percent in a a za suak uh ahi khovel ah. Monchi ahihkeileh singtang dawn ahihkeileh koi hiam va pai leu chin leh Coca-Cola zakha tampi ana om uh ahi. Nidang in a Tamil Nadu a ka om lai in a, khota neuchik khat ah mission nasem ding in a ka kuan ua. Huai mun ah, huai khota hi outskirt mahmah mai, huan a, huai a omte bang leh khopi khong toh kigamla mahmah man in a, a thil huai laitak in a, huai mun ah hi, a dawr khong ah Coca-Cola chih khong ana om a, mak ka sa mahmah mai a. Hiai a, a bawlkhetupa Doctor John in a, a gen mah bang in a, India bang a leh kilchia hi, hiai hi a mukha tampi om uh ahi. Huan a 72% in a a mukha ua, 51% in a dawn kha uh ahi, a chi. Bangziak a hiai gen ka hiam ka chih leh, mi'n a hiai khovel thil, ahihkeileh Coca-Cola thil a bawlkhiak uh. Hiai bang leh khovel pumpi in a theihsuak di chia hi panla a. Huai bang lungtang, heart desire nei a, a sep uh thupi, thupi mahmah mai a. Himahleh tuni eite tawi, eite genkhiak ding tangthupha i chih hi, hiai tunglam pek a hi a, tangtawn hinna thu ahihman in a, mi tengteng in a zak ding, mi tengteng in a neih ding uh. Hiai tangtawn hinna, Jesu Khrist hinna tui, mi tengteng in a dawn khak ding uh chih hi i mohpuak ahi. Huai hi kideihsak ahi. Hiai deihsak lou, ahihkeileh hiai bang khovel in a piak bangbang tui hi mai lou a, Jesu Khrist a hinna tui khovel in a dawn ding a. Hiai hinna tui ah tu dangtakna a om nawn kei ahi. Huaiziakin a hiai tui a dawn kha nailoute kiang a va puak ding in a, tuni in a i ngaihtuahna mahmah leh huai lam ah om leh chih hi deihhuai i sa mahmah mai ahi. Missiologist te'n a mission kichi hi Pathian heartbeat ahi, a chi ua. Ahi a, Pathian heartbeat bangchi thei ding, i hong pianthak chiang Pathian toh kizopna i nei a. Pathian toh hun i hon zat khawm chiang in a, a heartbeat kithei, Pathian deihlam. Piangthak kichi a, Pathian toh hun zang khawm ngeilou, thumna hun leh Laisiangthou simna hunte zang ngeilou in a, Pathian heartbeat ki feel theilou ding ahi. Himahleh Pathian heartbeat bangchibang a feel thei di, Pathian toh hun i zat khawm chiang in a, a heartbeat. Nina Gunter hiam in ka thei a, aman ana genna, Laisiangthou hi a bul akipan a, Genesis akipan a Kilakna tan i sim leh Pathian mission ngen, Pathian mission ngen a kimu a. Mission, Pathian mission la khe ding bang hi lehang, hiai la i Laisiangthou sim hi a cover chauh om ding ahi, ana chi hial ahi. Huaiziakin a hiai hi i Laisiangthou Pathian mission ngen ahi. Hiai Pathian heartbeat feel thei ding in a, tuni in a Pathian in a gingtute a hon deih ahi. Genesis bung 30 tang 1 ah, Rakil in a hichibang thumna, a lungtang deihlam thumna Pathian kiang ah a hong thum a, huai tuh, ta hon pia in, huchilou in zaw ka si ngeingei ding ahi. A deih mahmah mai, Pathian kiang a ngen ahi. Hiai akipan a thumna, lungtang tawng akipan a thumna Rakil in a a neih pen hi, mi bangzah hiam mi thupi, Pathian gam nasepna a mi thupi bangzah hiam te'n hiai thumna ana nei uh ahi. Huaite ahihleh George Whitefield in a hichibang in a ana thum a, "Oh Lord, give me soul or take my soul," chi in a ana thum a. Huan a, hiai thumna a thum lai in a, a gen uh tuh bang hiam i chih leh, Mosi bang in a a mel a hong vak ahi, a chi uh. Bangziak ahi di chih ka ngaihtuah chiang in a, Pathian lungtang sukha ahihman in a thumna in a, Pathian lungtang deng kha ahihman in a, hiai a thumtupa mahmah bang leh, George Whitefield bang leh, a mel hong vak khe mai ahi, a chi uh. Huan a, John Knox bang leh hiai thumna bangbang ana thum a. A thumna hi powerful mahmah mai. Huai lai a England a kumpinu Mary in a John Knox thumna hi a lau mahmah mai, powerful ahih lam a thei a. Sepaih 40,000 sangin leng John Knox thumna hi ka lau zaw hi, a chi hi. Amah bangchibang a thum hiam i chih leh, "Give me Scotland or I die," chi'n a thum a. Huchiin Pathian a lungtang deihlam a dawngsak a, Scotland ah halhthakna, halhna a hong tung a. Pathian in a Scotland gam ah a kha nasepna suahtakna thupitak Pathian a tun ahi chih i mu ahi. Hiai bangbang thumna, lungtang tawng a kipan a, khamangthangte vei a, Toupa, khamangthang hon pia in, non piak kei leh kei ka si di, chi khop ahi. Pathian kiang a thum leng Toupa lungtang sukha ding i. Huaiziak a thumna neite bang leng a min puak thumna kinei suak, kinei bang ka sa a khen chiang in a. Wednesday a, Nilaini zan a thumna, mission toh kisai liuliau a thumna i nei a. Huai ni chiang bang saptuam milip hong paikhawmte a tawm thei mahmah mai a. Kivang chikchik in a tamlou i tukhawm likliak a. Hiai i thumna neihna a kipan in leng i mission lungput hi a dawng mahmah mai a. Thumna a, a bul ah hi thumna, khitui luanna, veina i neih ngai ahi. Huai i neihna dingin Pathian toh i kizop chiang, Pathian lungphu i chi a, Pathian heartbeat i feel kha ding a. Pathian ngaihtuahna bangbang hong kingaihtuah kha thei ding a. Huai chiangin a khamangthangte veina kinei ding ahi. Huaiziakin tuni'n a nang heart desire, na lungtang deihlam bang ahia? A kikhek hia, na pianthak nungin a khamangthangte lam ah na lungtang a om hia? Mission lungput na nei ta hia? Chih hi i kidotna masa hileh ka chi hi. Huan a nihna ah conversion of the mind a chi a, ngaihtuah kikhekna. I ngaihtuahnate bang leng i pianthak ma leh pianthak nung a kibang hetlou ahi. I thil et dan, i worldview leng kibang lou ahi. Romte bung 12 tang 2na ana gen bangin a, Pathian deihlam ngaihtuahna ah, Pathian deihlamte ngaihtuah ding ahihdan ana gen ahi. Ka hon sim di, Romte bung 12 tang 2na. Hiai khovel dan bangin om kei unla, Pathian deihlam a, a hoih leh lungtuahhuai tak leh hoihkim na theihtel theihna ding un na lungsim uh a thak a omin hong lamdang zaw ta un. Maw. Pathian deihlam a hoihkim. Khovel thilte hilou. Hiai khovel thilte hi tangtawn daih ding omlou ahi. Himahleh tuni'n a tangtawn daih ding bang ahia? Maw. Tangtawn daih ding na i sep ngai ahi, chih hi i gen ut ahi. Khovel thilte, hausaknate, thupinate, ahihkeileh bang a, minhoihnate, thuneihnate, sawt daih lou ahi, sawt daih lou ahi. Paul in a hong pianthak in a, hichi'n ana gen a, salam ah kisaktheihna tampi ka nei ahi. Himahleh huaite Jesu Khrist toh te in a, Jesu Khrist ka neih akipan in a, nin neng bang phet ahi, ana chi ahi. Hichi'n ana gen a, ni giat ni a zeksum, huan a Israel chi Benjamin nam ahihdan ana gen a. Hebru mi khol diak a chi lai a, dan lam ah Pharisai ahihdan a gen a, phattuam ngaihna lam ah gingtute, saptuamte ana sawi a. Huan a dan bu ah diktatna lam ah gensiat bei ahihdan a gen ahi. Ka Toupa theihna manpha ziakin a thil tengteng ka tan ahi, hiai tengteng ka tan ngam ahi, Jesu Khrist ziakin a, a chi a. Huan a ban ah, hiai thil tengteng nin neng bang phet in a ka sim ta hi, chi ve, aman a maw. Huaiziak a hiaite, Pathian toh i hong kizop chiang a, i pilna, i siamnate, kisaktheihna di ana hihlouh dan. Maw, i beh i phungte kisaktheihna ding ana hihlouh dan, i dinmunte kisaktheihna ding ana hihlouh dan. I kizak theih ding ahihleh, hiai a i neih Jesu pen midangte kianga pia a, midangte kianga tawi a, i damna pen midangte kianga, a damloute kianga tawisawn a, hiai ana ne un, Jesu Khrist i damna ding ahi, tangtawn a hinna ahi, chi ahi, huai pen hi zaw ding ahi, tanchin hoih pen i kisak theihna ding hi zaw ahi, ka chi ahi. Huan a, khovel khangthu a i en a, mi thupi taktakte a sih dek kuan un a, a thawmhau thei mahmah mai ua, Jesu Khrist neiloute. Mi tampi kampau leh i thei a. Himahleh Jesu Khrist ziak a, tanchin hoih ziak a, a neih a lamte ana taisan, ana tan. Missionary ana kuan khia, mi tampite hinkhua tangthu i sim chiangin hon chou mahmah mai a, amau leh a kisik het kei ua. C.T. Studd chihte, ahihkeileh tua Watkin Roberts i chih bang. A ban a limchi mahmah mai a, business bawl a, huchia hong hausa, hausa ding, a career hoih mahmah lai. Huai ngaihtuahnate, huai business te, a sumdawnnate, tan in a, taisan in a, hon zong khia. Amah zong khia, Pathian in a, eite ama tungtawn in zong khiak in a i om ahi. Huan a, Reverend Louthanglian Hmar kichi hi, ei lak a missionary thupi mahmah khat ahi a. IAS, 1968 a IAS mu ahi a. Pathian sapna nial vual lou in a, Pathian sapna a tang a, Pathian sapna a tang akipan in a, hiai a dinmun leh a kam, kam lian tak mai a taisan a, missionary ding in a Karbi Anglong a kuan ahi, chih hi i mu a. Huan a, a zi bang leh Doctor Alice, Arlice, amah bang leh Karbi nungakte lak a MBBS mu masa pen ahi a. A nih un a, a sepnate uh kitawp in a, Pathian gam nasepna a lut uh ahi. Mi tamtakte'n hichibang ngaihtuahna i nei sek a. Kam kon nei phot ding a, ahihkeileh sum kong hau phot ding a, huai akipan mission nasepna kong pang ding a, i chi sek ahi. Huai pen sang in a, Pathian in a, nangmah mah hiai tangthupha puangzak ding a hon deih ahi. Tuni'n a, vaigam a omte bang, ginglou mi lak a i om a. I nasepna mun a, i nekzonna dohkante hi Pathian khiakna, i pulpit a suah ngai ahi. Mi bangzah hiam testimony ka na za a, a sepna munte bang uah, a lawm ginglou mite'n a, nang bangchidan na hia, na neih tuam ahi. Na nui na kipak gige a, lungkim takin na om thei gige a, bangchidan na hia, chih bang a, ana dot bang uh om a. Ka neih maw, ken Jesu nei ing a, Jesu ka neih ziak a, kei kipak gige ka hi, kei lungkham lou ka hi, chih bang in a ana gen thei bang a om a. Huan a khenkhatte a sepna mun bang uah, na Pathian kiang ah hon na thumsak un, ka innkuan, ka innkuan a ding. Ahihkeileh ka tanu a dam kei a na thumsak un, chih bang om a. Huan a khenkhat bang a sepna mun uh ka va phak khak khat bang om a. Huai mun a a seppihte bang in a, a zahtak mahmah bang ziak hiam chih leh amah hi, he is a spiritual man. Khami ahi, a chi ua, ginglou mite'n a. Bang ziak hiam chih leh, aman a damloute bang a va thumsak sek a. Ahihkeileh, a lawmte toh, an nek dek chiang bang, ahihkeileh kikhop khawm chiang bang un a, kei kong thum di aw. A chi a, dangte'n chu lamdang a sa bang a thumna chih leh thei kei himahleh, a tawp in a, a theisiam ua. Ana nek dek teng bang un, ahihkeileh breakfast hiam, ahih lunch a nek dek teng chiang bang un a, i lawmpa hong thum masa hen, chi'n a, a gen sek ua hi. A om a. I sep utna leh i sepna ding, i sep ding dan tampi om ahi, i sep theihna ding leh tampi om ahi, chih ka gen ut ahi. Huaiziakin tuni'n a, hiai tangtawn daih ding thil ahi a, hiai pen hi Pathian in a, hun lem a hon bawlsak lai in a, sem mengmeng leng i chi ahi. Tulai khovel a, khovel hichi a, khovel a thawmhau mahmah mai a. Tu hun laitakin Jesu Khrist a tam thei lam pekhe le, khovel ah pekhe le, Jesu Khrist lou ngal i lametna, khovel a lametna ding uh omlou ahi. Himahleh tuni'n a i Toupa Jesu Khrist hi khovel a ding a leh damna ahi. Ei a ding a damna, innsung a ding a damna, i gam a ding a damna ahi. Tuni'n a politics, khovel politics khong a buai in a, kilang khen phialphial nam tawmchikte bang i buai thei mahmah mai a. Hiai Pathian politics ah, Pathian gam thu ah buai leng i gam leh a dam ding a. A poimoh leh Pathian hiai leitung ah leh gam hon pe ding a. A poimoh zaw vangam ah i gam ding Pathian in hon na bawlsak ahi chih hi tuni'n phawk leng deihhuai i sa ahi. Mission nasepna ah huai ngaihtuahna hi tuni'n a i ngaihtuahna om leh chih hi deihhuai i sa hi. Mi khenkhatte Pathian nasem dingin a full commitment nei in a Pathian gam na sem khenkhat bang, Pathian gam nasepna a Pathian in a zang a, government nasepna hiam ahihkeileh sum leh pai lohkhiakna ding a hoih zaw bang hiam a muh leh, hiai Pathian gam nasepna pen tawpsan a huai a va pai bang, ahihkeileh huai a va kihei bang a om chiangin a puakna thuai mahmah mai ahi. A etdan uh, a ngaihtuahna uh pen, tuni'n a hiai khovel tanlel, khovel sunga nopsakna, hiai khovel a hausaknate, innten loutente, sum leh paite, min neihnate, te khong lel en uh chihna ahi a. Tangtawn thil en le uh, hiai khovel tunglam pen tangtawn thil en le uh. A nasepte uh, government a nasepte uh tawpsan ngam a, mi'n a Pathian na sem a, sapna a zak bangbang ua Pathian a ding a kalsuan khe ngam a om lai un a, tuni'n a i ngaihtuahnate bangchibang ngaihtuahna hia chih hi ei kidong leng deihhuai sa hi. Paul in a Korin laikhak khatna bung 2 tang 16 ah, eite'n bel Khrist lungsim i pu ahi, a chi ahi. Khrist lungsim pu. Khrist lungsim pu in a na kithei hia chih hi i kidot dingin a ka deih ahi. Huan a, a tawpna pen dingin a sumbawm kikhek i chi a maw, conversion of the purse, conversion of the purse maw. Mi'n Pathian a hon muh chiang un a sum leh pai a zatnate uh hoihtakin a hon en ua. Pathian in a hiai sum leh paite, ahihkeileh khovel leh a sunga thil om tengteng Pathian a ahi a. Tua na neih sum leh paite bang leh Pathian a ahi a. Na silh leh na ten, na innten loutente leh Pathian a ahi vek a. Pathian gam nasepna i lat khiak leh khenkhatte bangin a, Pathian gam nasepna ding bangin a, a hihtheih bangbangin sum bang a pia ua. A hihtheihna lam chiat uah Pathian a dingin a kal ana suan innkuan khenkhat bang om a. A neu pen a kipan a lian pen tak a hihtheihna chiat uah. Huan a innkuan khenkhat bang, a innkuan a missionary vak naungek hong piang tung bang leh mission nasepna, mission thilpiak ah ana bilvut pah un, pesak pah un chih bang leh om ahi, innkuan khenkhat. Huan a, khenkhat bang lawmta, ka theih mahmah om a, lawmta bang mission nasepna pangkhawm, mission field bang va ve un, ahihkeileh mission field a poimoh dite bang va leisak uh chih bang om a. Huan a khenkhat WhatsApp group khenkhat bangin leh tua bang na a sem a. I sep utna leh i sep theihna ding lampi tam a tam ahi chih i gen ut ahi. Hiai sum piak toh kisai, i sumbawm kikhek toh kisai hi i gen ding tampi om a. Tuate lak ah sum toh kisai ka gen khak chiangin mission toh kizaw in a, kei hinkhua hon sukha mahmah khat om a, ka na gen sek khat om a, huai ahihleh Bible ka zil lai in a, ka Bible zil lai a hon chawmtu sapte nungak khat ahi a, college student khat ahi a. Aman a breakfast man dingte sumte hi ana khol a, a breakfast ne lou in a, a breakfast te skip zel in a, ne lou in a, a sumte na khol tou a, huai kei fee ding in a, tuition fee ding in a hon khak sek ahi chih hi a lehkhathon bang huai lai in a ka mu a. Huan a ka heutute bangin a hon gen ua, mi bangzah hiam Amah lou leh bangzah hiam te'n a student te'n sponsor kha ua. Ka ngaihtuah chiang thupi ka sa mahmah mai, tuni a hiai tan a ka hong tun theihna. Huai lai a ka fee te hon na piaksak a, aman a zingkal a a nek ding gilkial tak a om poisa lou a, huai a nek man te mission nasepna a a koih khiak theih thawn hetlou a, tuni a ken Pathian thu gen a, khamangthang te zong a Pathian na ka sepna ah, khamangthang Pathian hon matsak chiangin a, ama min leh a hong dawk sek ahi. Huaiziakin tuni'n a, i hih theih sum leh pai a i piak theihna tampi om ahi. I sum leh pai zat dan en kik in a, huai ah tampi a, ei a di leh phatuam khollou, innkuan a di leh phatuam khollou, tampi ana luang khiakna om kha sek ahi. Zingkal teng a i singpi dawnna bang, ahihkeileh hotel a i va tutna bang leh kha maithei a. Ahihkeileh i sikhar nekte bang, ahihkeileh bang a i kuva hainate, i laizial tepnate, huaite khong koih khawm in a, a sumte koih khawm in a, huai leina in zang nawnlou in a, huaite missionary vakna bang in a pe thei leng manphat khiak di dan hi ka ngaihtuah sek ahi. Parbung a ka va hoh lai in a, Parbung a hotel khat a om a. Huai hotel tuh Mission Hotel a chi ua. Missionary huai hotel a kipan in a vak uh ahi. Huaiziak a i hotel te bang, i dawr te bang a leh missionary nasepna kipang thei ahi chih muh theih in om ahi. I sum bawm, i sum zat dan, i sum ah Pathian na i sem hiam chih hi tuni'n a ngaihtuah leng deihhuai ka sa ahi. Huaiziakin tuni'n a COVID-19 ziak bang a i sum leh paite bang, deng chiang a hiai natna bang vei leng a zatna di om nawnlou kha maithei maw. Innkuan khenkhat ahihkeileh mun khenkhat bang a, sanggamte ahihkeileh a innkuante bang hiai natna vei ziak a si vek uh. Amah leh hiai sum leh pai, sum neih tampite zatna di thei nawnlou. Amah leh amah kithat chih bang om a. Huaiziak sum leh pai tampi kaikhawm a, zang manlou a leh si thei. Vaigam a mun khat bang ahi, khutdawhte bang in a sum chi kaikhawm khawm un lah, zang khe ngamlou tampi. A sel ua a sih nung bang a va muh khiak uh, a lak a lak bang a va muh khiak uh pawl bang om a. A phattuamna bang a di uh ka chi a. Amau lah genthei tak a om, khutdawh a om uh, huai sum tampi zat seng nawnlou ding, a lak a lak a neihte uh lah, bang a, nopsakna lah zang tuanlou, a neilou dan a genthei tak a khosa uh. Huaiziak hiai sum leh pai in a lungkimna hon tun kei a. Himahleh hiai sum leh pai i neihte Pathian a dingin zang leng, Pathian gam nasepna in a zang leng, huai ah lungkimna om pen ding ahi. Huaiziakin a, hiai teng mi piangthak i hih leh, conversion of the heart, conversion of the mind, conversion of the purse chih hi Martin Luther in ana gen bang in a, hiaite ei ah a om hia, ei ah kikhekna tua, hiaite ah a om hia chih hi kidong ding in a i kideih ahi. Huan a mi khat in hichi'n ana gen a, mission nasepna ah sum na piak ngei kei leh mission nasepna pen, Pathian gam nasepna pen khawl mai hen. Hiai tan a khawl mai hen. Pai zom kei, kei ah khawl hen, na chihna ahi a, a chi a. Nikum a sang, nikum a na piak zah mah tukum a na piak leh mission nasepna pen, Pathian gam nasepna pen ahi bangbang in pai hen, hat tuan kei hen la, hichi'n a pai hen la, kiak niam, kiak niam in om zomah lai leh, na chihna hi, a chi a. Huan a thumna gen tuh, nikum a na piak sang mah in tam pe zaw lechin a, mission nasepna, Pathian gam nasepna pen hat zaw leh na chihna ahi, a chi ahi. Huaiziakin tuni'n a i piak dan ngaihtuah thak leng i chi ahi. Na neih Jesu bang na loh sawm a, hiai ah tua i gente a kipan in leng i piak khiak ding dan ngaihtuah khe ding in a ka hon gingta hi. Huaiziakin tuni'n a bangtan dam dia chih na kithei kei a. Nite lah hoih nawnlou, i hunte lah hoih nawnlou ahi. Mission nasem ut in kuan khe ut lele, bangchi dia chih i thei kei a. Huaiziakin tuni'n i sep theihna lam chiat ah Toupa ngen in a, Toupa kiang thum lem, Toupa'n lampi hon bawlsak ding ahi, chih hi tuni a i gen leh i ngaihkhiak ahi. Pathian in a ngaikhetu tengteng hon vualzawl hen.